Tubaase okwakiira Dokita Herbert Abeine okuruga ahari St Augustine Clinic aha ahansi ahari Ntare abe niwe yatuganirira aha nshonga egi. Arikwenda kugwetegyereza shutama otuhurikirize kurungi. Dokita nakwakiira. Nk'oku Charity yagambire, I'm called Abeine Herbert from St Augustine. Nashemererwa munonga kuba niiwe omwazi ogu omu puroguraamu. Yes. Implant, implant, implant ku bakugamba implant baba bamanyisa ki doctor? Yes. Implant, implant n'ekigambo ky'orujungu kwonka omurama gw'erizooba ni, ni family planning ninga okubarira oruzaaro. So eky'okubanza kya byona turabaza tugambe okuzaara niki ninga tukore definition. So okubarira oruzaaro n'omukazi n'omushaija baraikirizingana kureeba kureeba abaana abu baazaara baabazaara haabaho obwire buringana ki. Okubarira oruzaaro orabaasa kukoreesa obujuma ninga okozese permanent sterilization. Sterilization n'okushemeza, omushaija baramushemeza ninga omukazi bamushemeza. So egyo niyo definition ninga family planning ekyo nikwe barakidefininga ninga nikwe barakigamba baso. So twije tuzaare implant Charity. Implant family planning twine nyingi. Kwonka implant almost implant zoona zirakozesebwa what we call progesterone. Progesterone n'entegyeka magara ery'omagara n'entegyeka n'embibo ery'omagara entegyeka magara. So progesterone ezo implant zirakozesa hormone ninga entegyeka magara egi emwe kusha ei bareeta progesterone. Implant hariho n'obukato obwo bwena burakozesa entegyeka entegyeka emwe y'amagara. So implant in short turagikozesa twine emiringo ya implant. Implant niki? Implant turabaasa kubweta obuntu buri nk'obucu n'akantu ka plastic kakye kari nk'akacumu akati k'ekibiriiti. Aku turata aha mukono, turakata aha mukono, omukono ni upper part ogw'eruguru ogwo ahansi yo ya skin ninga y'omubiri. Turakatayo tukafundeyo haine nk'oku turakatayo karateebwayo doctor ninga omunaasi owabishomire ori trained. So yaakatayo niho karakorera. So implant twine implant ey'okubanza twineho ey'emyaka eshatu ei bareeta implanon. Egyo n'ey'emyaka eshatu. Erakozesebwa eramara emyaka eshatu omu mubiri. So emyaka eshatu yaawaho tugiiheyo. N'akati kamwe aku turatayo ninga akati akacumu kamwe k'ekibiriiti kari nk'ekibiriiti niko turatayo karamara emyaka eshatu. So hariho type emwe niyo egyo. Twineyo eya kabiri ayi bareeta sinoplant. Sino sino implant sino implant n'emyaka ena nayo turatayo obuti bubiri turabuta aha mukono the upper part. Then twine endiijo eyakashatu twine Jadelle. Jadelle n'emyaka etaano. So ey'emyaka etaano nayo n'obuti bubiri nabwo turabuta aha mukono upper part upper part Charity n'omukono haza part y'eruguru egyo. So twine endiijo ey'emyaka mukaaga sino implant egyo n'ey'emyaka mukaaga. Turatayo obuti mukaaga. So egyo eramara emyaka mukaaga. Kwonka ba researcher bakyakora advice kugira ngu oyeyongyereho obwire kwonka the effectiveness n'emyaka mukaaga. Okay. Hati ku mukuheza kumushokamu obwo obuto obwe obu twayeta implants, omubiri gw'omukyara niguba ki? N'enki ekirikubaha amagara gye abo nabo abu orikutwara? Yes. So the method is charge nk'oku naakugambire bwine what we call progesterone. So n'omubiri gurasuppressinga ninga gurakyendeeza progesterone y'omukazi then omu nzarabantu n'aha nyinenda habe weak kugira ngu amaizi g'omushaija aga garikurabaho gatarabaho gafeera aho gatarabaho kuza ku kutweka eihuri. So egyo niyo science eri aho. Ahabw'okuba garasikeninga the cervical mucus aga maizi g'omukazi aho ha nyinenda kugira ngu yaarikubugana omukazi amaizi g'omushaija garabaho omukazi atatwara. So egyo niyo science eri aho. Kandi the effectiveness ninga ekirungi okukora nk'oku birakora okukora n'okw'amaani it is 99, 95%. Implant zoona. it is 95%. Yes. Because Implanon bakagistadinga mu myaka 3, bakakora statistics abakazi 100, bashanga omukazi omwe arabaasa kutwara ninga atatwara. Yes. Then Jadelle bagisampolinga ha myaka 5, abakazi 1000, bashanga abakazi 99 1000, then 95, bashanga omukazi omwe ari watwire. So that means ezo method, they are approved and they are doing very well. That is effectiveness. Omuntu kuza kugira ngu ahike aha kukoresa omuringo ogwo gwa implant ninga shi ogwo ogw'obuto bakushoka omu mukono, ogwe narikuba nashusha ki kugira ngu akorese method egyo? Exactly. Webale ekibuzo kyawe. Implant ninga obwo obuti bubakuta omukono, Charity, tibw'omushaija n'obw'omukazi first of all. N'obw'omukazi. So obwo buto bwe omukazi weena ori above 18 years, it is eligible ninga arikirizibwa kukozesa obwo buti bw'omukono. Konka hariho parameters, hariho ebi turabanza twachebera. So turachebera ogwo mukazi ashemereire kuba atiine pressure erengire, ogwo mukazi ashemereire kuba aine kiro below 80 kilograms, ahabwokuba omanye implant, remember, hine abu turakozesa zigaining weight bataza mu kwezi, so you must be less than 80 kilograms. Oshemereire kushebera pressure, tukashanga origye. Tushemereire kuba otiine varicose vein, ebi bisi by'omu maguru, Charity. So ebisi by'amaguru hine nk'oku biri dangerous, because you know implant, it is hormonal, erakorera mu magara, erasuppressinga integeka amagara, bareta progesterone na estrogen. So oshemereire kuba otiine ebisi byo mu maguru. Oshemereire kuba amabere gatarakushasha, utakagwara go kansa. Turakebera n'amabere, turengwa amabere garije. Oshemereire kuba utakagiraga engwara y'ekine, ey'ekine, liver, ekine, amisho garije. So most of the time turakebera systematically kurutira mu system. By the way, nokuba tutagiire mu lab, ebintu byingi turabikwatira. Ekindi, oshemereire kuba otiine enda. Of course tokaza implant oyine enda. Hati omuntu nomushoborera ota kugira ngu implant method ninga shi omuringo ogwo ogw'otuto twokuta omu mukono ngu n'omurungi okukira endiijo, ninga shi karungi ki akari aha muringo ogu wanogyeragyeranisa na emiringo endiijo? So first of all, Charity, niwe method za family planning inezoramanya, hariho nk'akahita ko kutomunyinenda. So akahita ko munyinenda, by the way, when I was family planning training, tukaba tugine, it was Iganga. So when you are in Iganga, omukazi wagira ngo mute mu family planning yakomunyinenda, nobwo mwita kugira ngo murebe ife ningo rebe nzara abantu, nobwo mwita. Nashabe urwego ngo So, babizi. Kutwagira Iganga training, twari tugina, abakazi bakaba optingaga kakato ninga kamukono. Konka nkorere samari. Tarenda ngo rebe nko arasha ninga nzara twe abantu. To kuringura. So that's why family planning eyamukono erigi, because it takes short time. Orazayo, tukutera akakato. Ebyendingura, Doctor or nurse tariho kureba ife, waheza omutema ku kantu kawe, akati kamukono, agenda. I get it. After 2 days akantu akabambureho, aragumisa arakora emirimo yeye. Tinka pills ezoraza kugira ngo wabugana omushaija, tinamira. You know, sex is about the excitement. Yeah, true. When you get stressed, those hormones, the prostaglandin and whatever, they don't work. So anytime you are ready, when the money comes, you are ready. There is nothing, "Ah, I have not taken the pill." So that's why implant is good. It's for a long time. Three, there is of 3 years, there is of 4 years, there is of 5 years, there is of 6 years. Don't you see all that time? Nimba And it is, nayoberwa. more, it is 99, 95%. And another thing, Effective. You just we just give you a card, and you, when the time reaches, omanye uno kuja kuteza kakato. Not every day like akato kenyezisha. Injection depot. Injection depot. Ekyo kya mukono. 3 months, you see, it is a burden. Pills kumira buli izooba buli izooba, it is a burden. But the other one for 3 years, you see, it is more effective. Tukakyendeza nako. Okay. Nikiija kakwatagana kata nana okuza omu micwe kw'omukyaro? Exactly. So implant enyingi zine side effect. Those are the wanted things. Konka zira zirikora ekintu kyazo. N'okuba zine side effect, kwonka side effect zirakwita. So most implant abu turazitamu turabashoborora, turabacounselinga, because it is a session, turakushobora the good thing and bad thing. Konka the good thing are good than the other one, ebibi birabaho disadvantage. So abakazi barakozesa implant within 3 months barareba, most of, not all of them, some of them barabitunga, abandi batabitunga. So hine abaragira side effect because hormones, remember, twine progesterone na estrogen ntegeka amagara. So nakugira ngu implant zirimu progesterone, so ziraza ziragwana na ziri kureba zakiza amani, is revenging. Wakyetegyereza? Orutaro ndwari hagati yabo. Exactly. So most abakazi abo turatamu implant, abingi barakira kugiramu ka bleeding, ka slighter bleeding, konka with time kabure. Abingi baza kuza mu micwe ninga baragira tenderness, kushanga barashasha amabere. Eh? Ekindi ushanga bari kushasha omunda because ovulation is taking place, ushanga barashasha omunda, baza kuza mu time with cramps, ushanga rekama munda. I think charity urabwinaho abantu bagiye baso baza kuza mu kwezi. Abandi ushanga bagira nka bruises yaza kuzamu, ninga side effect ushanga ko umubiri ngo yahutara. Eh, so those are the side effects. Izo ni side effect, konka some of them tibarazigira, baraguma barije, aguma zo mu kwezi normally, abeje ajo implant ngakora je, kandi nabatarazamu amenorrhea, which is called amenorrhea. Amenorrhea kugira ngo utarazamu, you see, we have seen a lot of complaint yatarazamu, umushobo tindazamu kwezi shane shagama tiyaza kungwaza kaze kazamu nda. Ah, it dissolves ahubwo amahuri garagatara, amahuri ovaries zirasitara zikahita dissolving. Wachetegereza? Ti kugira ngo iraguma mu nyinenda ekukorekore. So they don't need to worry about it. Hati nahura wagira ngu zira 95% effective. Yes. Hati ziriya 5% kimanyisa ngu omuntu nabaasa kutwara enda. Exactly. Because even condom, it is not 100, because first of all, when we use implants, twakutamu akacumu ka mukono, you are supposed to abstain or back up. Back up, you use a mess, omushaija yari kuterana niwe arakozesa enteje, either condom, something like that. Backup method, it is twakatamu, it is effective from 5 to 7 days, that is one week. So you are not supposed to meet with a man, wamubugana otegereze, ningi hulitegereza arakutweka. Wakantiremu konka hagati Yeah, duration. ya day one ei Up to one wakanteeramu week. kusya aha biro 7. So we advise, that is hormone, we advise to use backup, omushaija akozese condom or akore withdraw or you abstain for one week. Ah, biti yaba withdraw kyejo. Because it is not nigitine emergency. nebishisha. Okay, aha ati ko kweza omuntu kwakweza kutwara enda, yahereze kutamu implants, what happens with the fetus, omwana w'omunda hiine ekikumubaho ninga nabajo jike natakukimanya ngu yagitunga abo kwarizire kukatamu, hati we yaguma process kuyakugira ati yashanga inenda, omwana naija bacho w'omunda? So anyway, wainenda, that's why Charity, we say itwabashaho tushemerire kutestinga ninga kubuza ebibuzo, heruka mugyari wachetegereza period, omu kwezi, because somebody who has been in periods, after 5 days yaija nyenchakare, you know, if you say that one is safe. Somebody has on periods yabana one week, wamuze ati ngo "I have not met my man or somebody," that one is safe. Konka ejyakubuzabuza, you can do HCG, okore test ya pregnancy, washanga rimwe you don't, then that's why counseling is very important. Then wakatamu, if wakatamu oragira ngu you oramushobora kumara one week atarabugana omushaija kugira ngu atagirenda. Konka by mistake birabaho kandi oshanga omuntu ayinenda kandi karimo. So implant tira affecting omwana, kino kiramu affecting omwana, arakura gye. With time tuweza kumanga inenda tukiyoma. Wachetegereza? Yes. Eh, with time. By the way, hariho abashaho towards Congo okwe, hariho orutaro rwabire ruriho, those towards Congo, oshanga that by that time methods za family planning zikaba zitari, ushanga omukazi yamara kuzara immediately, ninga ayinenda ari kuza kuzara bakamutema kugira ngu yamara kuzara tarabona method, tarabona method, agumeyo ari safe. Much is not advised, konka implant ine kyarakorenda. Otyo tukine Dr Abeine Habert, niwe arimu natushoborera aha muringo ogwa family planning egyo y'obuti buriyo barikushoka omu mukono ahabw'abakyara baitu, bamama baitu, bahara baitu. Okubaasa kureebeka ngu mwakoresa omuringo ogwo mutaine kwerarikirira buri kibuuzo kyona okubaasa kureebeka ngu yaakitugarukiramu. Kwonka twine kuzaho kakye omu kahuumuro tukabanza twanywa atwizi then na bwanyima turiyo nitugaruka otakarugaho okubaasa kugumizamu turikureeba aha muringo ogwo ogwa family planning. Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Vision Group yaakureetera The New Vision Digital Experience App, omugisha gw'okutunga ebirungi omu ngaro zaawe. Hati noobaasa kushoma, kuhurikiriza n'okureeba amakuru agakufa omu nsi yaawe. Hurikiriza kandi oreebe puroguraamu zaawe ezi orikukunda aha radios na TVs za Vision Group. Ebi byona nibibaasika orikukozesa esimu yaawe kandi ahabwa busha otatairemu sente yoona. Eki oine okukora, za omu simu yaawe omu Play Store oronde New Vision Digital Experience App ogi installinge reero ogume aha murembe. Hurira! Noobaasa kweteera bwa selfie orikuchatinga na purezenta waawe omu app egi. New Vision Digital Experience, we shall keep evolving. Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Twareeba side effects ezitari zimwe na zimwe. Kwonka abakyara okwo aheeru nibagira ngu obuto obu nibwita feelings. Oshanga omuntu yaagaruka aha ziro nangwa n'obundi n'amaka bagira ngu obundi gahendera gafiire. Egyo enshonga dokita noogigambaho? Webale Charity kureeta omuramo ogu. Tubanze tufe shi. Kandi indeed abahurikiize ndagira ngu barakunda aka kabuuzo aku waabuuza. Yes. So feelings, implant mazima feelings side effect egyo terimu. First of all Charity hariho abakazi you know okwita feelings sometime feelings hariho abakazi maba bataine feelings because na family planning zitakiija haine ababaire bari baso bataine feelings so wayetamu implant otaine feelings do you think they will come? No. Even there are other who have other associated diseases oshanga aine nka ebihooyo aine candida aine UTI so ogwe feelings I think zirazirirwa ahabw'endwara ezo so Ekintu ekindi ama Charity implant terita feelings oraba ogayo bwarikori Okay. zine other side effect konka loss of libido ninga feelings Yes. ekyo tirimu mazima tindakimanya shana turaza kucondoza munonga tureebe konka panaho tiine nkoku ndakimanyire. Ah, ebintu okwo aheeru bikasiisikara dokita haza nitwekwasa obuntu obu mbwenu obu watushoboreraho bari munonga. Ah, hati niinyenda kwetegyereza omuntu naaba aine kuguma naija omu irwariro kugira ngu mukyebere ku bwe butebeekaine nainga butatebeekaine nainga ku akuba yaagyenda naaba yaagyendera kimwe. Yes. For that one, because after counseling, twaheza kutamu implant yaitu, oramanya nakugira ngu n'obuti ninga bwa loads nikwo turabweta. Yes, yes. So harimu orashanga nesada eine kamwe, eine bubiri, haine ahu nakugambira eine mukaaga. Sino implant eine mukaaga. So turabugambira obuti oshemereire kuguma orakakwata oramu nkarimo. Ni because it is under skin. Abingi baragira ngu naho karaza omu saturation kagyenda omu shagama kaza aha mutima ofu. Yes. It can't because turakata turaba tutendekirwe turakata ahansi y'omubiri henyine oraba orakakwata. So haine scenario Charity hariho omukazi nkashanga kahendekire kahendeka kandi it is plastic it is not supposed to be broken kwonka nkashanga kahendekire haza karamushasha munonga nakiihamu kwonka that incidence we reported it tukagiripotinga kugira ngu bamanye ekyakayenzire neki because it is very rare Yes. kwonka oshemereire kuba orakacenga orakakwata omu isoke Okay. then kacekinga that's why I'm saying oshemereire kuba orakafiiringa kugira ngu ni case kakahendekire ninga ki you report because kara katari effective nako kakahendeka kwonka in the right way kashemereire kuba karaguma kari kari intact kakwatiire hatiire ekikabiire kandi otarashasha Okay. na washasha aha site ei okatiireho we find out tureebe ekiratuma washasha Yes. toshemereire kuba orashasha. Okay. Ekikumanyisa nk'oku waanogamba kugira ngu nkabaasa kufuruka manya kaza omu mukono, manya kaza omu mutima, tikikabaho kagafuruka himwe akatiire kakaza omu parts ezindi ez'enyama. Tiineho karaza ahabw'okuba hanuya titurakata mu blood vessel, Charity, titurakata munsi guraza mushagama, turakata intra out the skin, intradermal. Akanyama kahigura ako kenyini gukorara ori kubaga embuzi, akanyama kahigura ako akaho kuriya, so karakajya hansi aho, so tiine ahandi karabasa kuza, karaguma kari safe, katiine eshoma. Abamwe mbateekateeka ngu obuntu obu nibwija bureetera abantu kansa, abakyara aba kansa, aho omwakata ngu kagumaho kasya obwire omuntu katandika kumurwaza guharugamu kansa. Ekyo dokita ni mazima garikwingana ki? Yo, ati Sister Charity, family planning in a lot of misconception. So even cancer, before the family planning came, cancer kabiriho. And nengwara yakare kwiyo, Charity, problem kabiriho akati ba scientists bakawata kabiri ebindi ninga science kabiri kabiri yamani. Konka cancer has been there. Even na ba mukaka na bashwenkure kabiriho, konka ibyoma batagina. Bajongo babarogire bakozere something like that. Konka implant terareta cancer. That's a lie. Nangwa bingi barakira nakwekwasa ngo ko munyinenda karareta kansa gukora katayo direct. Eh, akonkako. Konka nayo tikarareta kansa because turakwa advice, twashanga oine kirondi, ife turanza tutreating candida, tubone kukatayo. Ati orareba eki baratuma bagamba ko munyinenda kari related no kujungu karife, kandi kansa kushira munonga erakunda omuno gwa nyinenda. Kandi candida nagigira hanyuma ya na nakatiire. Yes. Winje nkimanya. Exactly, waguma oreyagura, waguma oreyagura nenki, turaguma tukuchebera otwizi twawe, twashanga turi mukandida, tutreating, byayanga tukiyemu, tubanze tutreating, wamara kubagye tukwe option either kushobora kukozesa ninga tukakozesa endijo method. Utagira. Aho tuba twakangaho kacokwe, konka katugaruke aha implants. Nikiija kitwara obwire bukwingana ki akantu akanaheza kukihamu? Kanje ngu nasi emyaka yangye 6 bwa implants obu nabwihamu, nikiija kintwara obwire bukwingana ki kuza kutunga enda? Very good. Implant immediately wajiya mucharity uri fertile and yerataha immediately after 1 month, 2 months, and erataha. Congratulation ya implant, when you go to science turaja nkuyenyeza 3 kwisa omwaka gumwe n'ecweka around there, niho mubazigura orashanga hina abantu bari wiki bina amahuri gari wiki hormones, omubazi bingi gurabaweramu enyezi 3 kwisa omwaka gumwe n'ecweka. Konka when you have your fertile, oyine your stamina, immediately after 1 month, 2 months, oratunga pregnancy. Hey. Hiine abakugira ngu obuntu obu nibuhika bureeta eki barikweta ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy noza kubanza tushoborere abantu omuri Nyankore, then otushoborere obu obuntu obu wabukoresa nibureeta pregnancy y'ekika ekyo. Yes, webale, Charity. Ectopic pregnancy egyo nenda eraza ahantu hatashemeire, enda erija ekazamura orusheke, so omushaija araryama n'omukazi, embibo y'omushaija egyende omwaga okuza direct ahihuri ku implantinga ninga kuseparatinga omwana akatandikiraho, ahabwokuba urira aritegerize entegyeka entegyeka amagara zigende z'omushaija zahika mu rusheke, ziraswiminga ngu zahika nk'ahihuri, zitandikira aho omwana akorizebwe mu rusheke. So ectopic pregnancy, by the way, n'omwana kuza mu rusheke, and that's emergency. In case twaheza kukimanya ngo ndeyo mu rusheke, it is immediately no kushemeza ensheke, bakarushara, bakarushara gwena na nende yazamo, wakitegereza? Kandi ectopic pregnancy n'endambi yatandika mu kwezi kumwe, munyezi 2 orashasha munonga side egyo yibondo yenda henda ogwo rusheke henderi, so ori kushasha munonga tokamara emyezi 2 utakayikire mu igwariro. So iyo bubonera aho kuba orusheke ruraguma rurahaga, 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 by that time ko kurahaga niko urashasha, so that's emergency. So turaba twakimanyire by hook by crook or crook. So implant kugira ngo iratuma inda zaza mu rusheke, Charity, ekyo nekyo. Implants ezi nizibaasa kukorana n'aha bakyara obundi ababiri unfortunate bakatunga akakooko ka siriimu barikukoresa ARVs? Yes, yeah, implants they qualify, barikirizibwa kukozesa implant. Konka some of them, there are some challenge we are studying about. Ina barashanga bine implant because they say out ARVs out of 100 They are effective kwonka sometime ARVs hariho ezira interruptinga na implant ARVs. So twaza kutaho ujya amazi gwa ARVs, turabuza type yoriho, tumanye type yoriho, because some of them, out of 100 urabasa kushanga babiri ninga bashatu batwara. So we need to know the drug, because ARV, some of them hine nko gwina amani kukiza implant, oshanga omukazi yatwara. So that's why we assess, we know the drug you are ojaha, regimen ninga combination eri nungi, we change for you kugira ngo ogirenda kandi ojya ARVs. Kandi ekindi, of course, family planning is better, because omukazi womuta family planning much aine akakoko ka silimu, because yaza arata planning, araza kuba dehydrated, araza kutunga anemic, eshagama emuwe, atunga other complications, taine maani, tahiteekateekire kuzaara, oshanga even n'obwire obu tura expectinga ngu arahisa, oshanga atabuhisa. So that's why it is very important. Yes, hati katugire ngu emyaka yaabwe yetakahwire, konka hati nahindura eki nabe ninteekateeka, ninyenda kuzaara, nimbaasa kubwihamu ngumizemu nzaare, ninga ninda kurinda egyo emyaka yoona ekabanza yaabo? Very good. By the way, all of them, they are reversible. They are reversible. Bwena akomanyinenda akomanyinenda exactly kugamba konka nakikonda katamitiza method. Akomanyinenda implant donor irreversible. 2 months, one year, 6 weeks, you come back, tukiyemu ekintu kitereho, orenda kuzara otandikire kurugira nkuko kiplanning. Kwiyaho family planning, it is permanently reversible. Egiye kushara ensheke no kushara obusigo omushaija. But all those ones, and even we tell you when we are counseling you, turakugambira when you are ready over after one year, instead of getting unwanted pregnancy, kugira ezo teekateekire. Remember, huh? Pregnancy by choice, not by chance. Kugira ezo teekateekire. Noba okozesa method. Then one year, you come, tukiyemu, utandika omuzano gwawe, utandika otuzarira abaana. Okay. Ko bitu nimwija mukihamu mutanayo n'okushemeza okwakwo nabwe. Exactly. Very simple. Ahubwo turashora method eriya turashora because n'akantu kanguhi, turatera omubazi gw'okushanyaraza, konka oraguma ori conscious, orareeba gye. Turatera omubazi gw'okushanyaraza, then tuteyo akantu kiitu tukakurureyo. Hati ekyo nikimanyisa ngu kundareebe na side effects ninga shi ebizibu ebi nakubaasa kubugana naaba ntiiremu aka omuringo gwa implants, ntakagaruka kwija mukakaihamu, ninga hiine ekinshemeye kureeba nkama hati eki nyine kuba ningaruka omu irwariro bakakaihamu? So Charity, that's why we counsel. We first counsel before tutakatiremu, before insertion. So wareba side effect, because remember, hariho owukaratuma atajo kandi arenda kuja, hariho wara bleeding munonga kandi atarachenda. You know women, you're a woman, bleeding too much, eh? Yes. It is uncomfortable. You have a husband ari kuta pressure ngo murenda mubugane, atandika kugambire n'ibindi bigambo, arakuta pressure. So when the blood comes, ikatwara time, you know, the most, the standard up to date of menstruation ningo kuja, it is 1 to 7 days. That's normal. Konka ino raje kumalira omushana mune doctor ateresi mu doctor najwire munonga nazo mukwezi namara ebiro 7. It's normal. But when you go ukala ka spot more than 2 weeks, sandi ibiri, yeah, you can come and consult. Then turakuha umubazi to stabilizing the hormones or bleeding normally. Then there are those one utarenda kuja, utarenda, arenda ngo agumaje. When you have amenorrhea, utaraza mu kwezi, orija tukomaze to stabilizing the hormone, ushogarukemo, kandi ekyo kirayamba na kirozi tiziraguma zireyongera. Okay, Dr. Hati nanishaba ngu otubumbabumbire aha muringo gwitogo gwa implant method omu kucungira oruzaaro, abantu bahereze na n'obuhabuzi bwawe burikurengaho, na bwanyuma tuhendere porogaramu egi. Ah, mwebale munonga kurisa porogaramu yitu ey'ogwomwazo. Mazima implant ni method nungi. It is very effective, erakora, erakora gye. Amakora gagumamu, tariho kwerarikira gwaza kubugarara obushinja kiwagira, eratwara obwire buringwa, kandi waza nomu cost eri very cheap, nesente nkye, myaka 3, myaka 6 ori kureba, eri very cheap, kandi orakora buri kintu kyona. So implant mazima, abakazi mugihagire kandi mwije muronde obuhereza tubwine nokwija abakazi 148 turababuhereza inzobe gibona tubamara. So implant ni method nungi kukira zona. Munywani waitu ningira ngu wamuhurira Dokita Herbert Abeine okuruga ahari St Augustine aho omu rurembo rwa Mbarara ahaifo ahari Ntare yaaba natushomesa aha muringo ogwa family planning ogwa implant ningashi ogw'okuta obuti buriya omu mukono okamara emyaka egyo otarikubaasa kutwara enda y'oteteekateekire. Byona yaabishoboorora gye. Kwonka mbwenu niinyikiriza ngu eshaaha nk'egi niho twine kuba nituhenderera puroguraamu egi ahabw'okuba tukabaasa kurengaho tayimu yaitu yaahwayo. Omuheereza naaba ndi Kyobutungi Charity kandi Dokita twaba twine Dokita Abeine Herbert. Kandi puroguraamu ya neekuhikibwaho aba Kazaire Health Products. Ninkigamba butoosha, baine eby'okunywa birungi, iwe ahu oraakibugane kitunge, nibakiguza aha kasente karinganiire omu maduuka gatari gamwe na gamwe goona omu ihanga kandi na za supermarkets. Mpaka tureebaine ogundi omurundi, ninsiima tiimu ei naakora nayo okubaasa kurora ngu puroguraamu egi yaabahikaho. Tureebane nyentsya, Mukama ayongyere kubarinda. Eby'amagara byambikukibwaho Kazaire Health Products.